Ho a naabure bonondi wa. A jene ti ho a yaqe wa. A da ho a nambara wa. O kome haqe o kendi. Donc an na kamanen xalle ɲa ga sigindi. An do Alla baane naxa ŋa nday. Donc ken tobu a ken nan ni. O ke biren ŋa, xota ŋa na an kita, an ga na simme nan sage da an palle, Alla ti an ɲi ke ɲa ɲaana. Nxa Iblisa wo do seren ŋa honsu di. A worono silaminu tubun naxa xotan paxati na sondomen kawandi. A wotini an pobure ke batte hiti ke sa. Hulani do hulani wo ke me ɲaana, ken ta xotan xalle ke wa. An ken xalle ke wo jaatene honu xalle ŋure wa. Ke biren ŋa, ke wo ŋa na sabu yi, a kamanen sondomen kawana da de, a wo toxo hobure ke di. Ke biren ŋa, ken xarni ti maniya, فتحنا عليهم أبواب كل شيء. A worini gujiye ɲa an kamma xari ti xeeri tana ya. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Ken ŋa ɲaana sabu yi na an pinsu bonondi. A wa maxa an pohe. O ŋa na kunu ŋa. Lemmen nta walla maxa himbe ga nan sagoy. Yaqen nta walla maxa himbe ga nan sagoy. Xoxonen nta walla maxa himbe ga nan sagoy. Golliɲa lemman nta maxa himbe ga nan sagoy. Aw ke ɲaana ŋa. Wa an ɲimmen nta tu himbe ga wa ŋa an sahante he. Donc, silami ŋa na Alla kuta xote ŋa ndare a ga ma sage su, ke a na kitana. Donc, Alla ma hoto Qur'an di a ga ma wala ŋa la serunda. Ngo sere ni hakara taxi duro moxo sere, moxo sere, moxo sere. Bismillah. فلما A ti biranbe, نسوا ما i ga ra hon toxono ŋa, ذكروا به Alla ga ri waju ti ke ŋa na xotayen kiɲi ya, mara waten kiɲi ya, i ma waji. فتحنا أبواب كل شيء O la ga ri na hon su xara ke ŋuɲi dangani. عليهم I kamma. حتى إذا I ma giri biranbe, فرحوا mi ga ɲa dagaran xara ɲaxalini, بما ti ho ŋa, أوتوا ga ra ken kini ya, ti ma koni, ja ja ho ma yo, a ɲaxanta soro xari. Ken pay yangan xate tana ya bote bugunte. أخذناهم O na xusa gari riga, بغتة juye maxandi, فإذا هم an na xusa gari ni, مبلسون. I na giran kuti. فقطع دابر القوم, ken biren ŋa serun palla ɲimen pay ga kuti, الذين yemmu benu ظلموا, i ga ri du toɲa de. والحمد لله I ga yingu Alla dangani, رب العالمين. Taga honun kamani, halla ɲimen ni ɲime ay, an da kuti, hongarinten ŋa bane, ken xoni, a na kallen ɲa duku, ɲimi xore. Ke bire an ga na bara Alla xallen ŋa, a ga na xotondi, an ga ma sage, an da gurujan kamma, ke mu mena sabu, ke ŋa n palakini. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti Makkan kondangani, xaren xibare. إن أخذ الله Allahu Taala nda an kun taranun liga, وأبصاركم na xa yaxun liga, وختم Alla ga bexendi, على قلوبكم a xa sondomun kamma. من إله Ken biren ŋa kan kamanini, غير الله ken ken Alla tana yi, a ga wori na xa yi, يأتيكم به ti sondome a do yaxe, a do taroya, ken tano de. انظر Ya Rasulullah, an ke nan payindi, كيف moxon be, نصرف o الآيات ayanu ɲillanan kupana, ثم هم na koyi nanti o ni lani yana ŋa, o ni bane, ŋa ke su ko hamanten ŋa kafirinun ŋa, يصدفون i wi ballini baka tongunde maxa. An ke nanti dangani, أرأيتكم xaren xibare, إن أتاكم Allahu Taala عذاب ga wa, Alla yangan xate ŋa nda ra xa yi, بغتة juye maxandini, أو جهرة awa ari wurondi, mari kiyendi. هل يهلك Ho nta halakini, إلا القوم ma ga nta serun ŋa, الظالمون kun ŋa ni kafirinun ŋa. Ke bire an ŋo ti arni kambire. A ti xa ma ke liye mundu. Halakiye ŋa nda ri, a ri kiye di wo, a ri wuro di wo, kahirin bane an toxo di. A tuta, himbe ga ni muhimmu ŋa, an da ri xuninta toxo di. An na ko ne ken yaxe mundu. Halakiye ŋa nda ri xuninta kenta di. Nga ɲaana kambire, an ga na birendu gina ngen ta xega wari xa. Alla wa ɲuntona. Ke bira ho nta toxo di ma ga nta kahiri. An ga ni kahiri, ke bira bugu kendi. An ga hiti kahiri, ke bira Alla tiga. Bismillah. وما نرسل وما نرسل المرسلين O gunta harun xini ho sabu dangani. إلا مبشرين Ma ganta na tirun gongo ta ni ɲaxalli ta arjanna ni gongo ti yimbenga. فمن Harun gollen ni ke البشارة والنذارة. Ken harun gollen ŋa. Aha. Nanti inda himbe koni. A kahirunu ngana himbe koni a da ken na ɲa, ay ken bita golle. A na kandayen taga nari sondomundi, ay ken bita golle. Kandayen sabu ɲani. Aya be gana lungu Allah kada kafirun pom mundu dina ken dabarne. Taga hon suri wazifa ɲana golle ma. Ay, i wazifa ɲana Allah ma. Taga hon suni golle ɲa Allah ma. Bismillah. فمن Ke biren ŋa yemme be amana ken ga tongoni ti xifarun ŋa. وأصلح A ga ra gollen sorondi, فلا خوف kanu ye ma ɲa, عليهم ku ɲemmu kamma, ولا هم i ma ɲa yimme ga, يحزنون. Laxara i ga wo sunono. والذين A yemmu benu, i ga garankutu, كذبوا togo ayanun ŋa, بآياتنا يمسهم yanga العذاب kata ingo kum memene بما ti honga, كانوا i ga ɲa يفسقون. يفسقون, i ga ken dinan baka. قل Ya Rasulullah, ŋotini dangani. لا أقول Nke ma wo lamini man, awa nke nta tini. لكم An kun dangani. عندي خزائن الله Nanti Allah, aywa, bahi, warjaxen bahi lemme, nanti ken ŋi nke maxa. ولا أعلم Awa nke ma ken الغيب konde. Nta ken konna xara de. An kun dingi dangani. Ti an na ga ŋoni ti, awa, Makka lixintenni, an yurube. Aywa, an na ga mundi, an kata soxono. A warjaxen nan gabo, jagundi na lungo. Nke do ma konna xara, yandi warjaxen ba lemme ŋi maxa wa. Lakin ken jabunga. Ngama ken ka xara de, ngitini Allah fare ɲe. Bismillah. ولا أعلم الغيب. Nke ma ta xara hinanti ŋo himmoxonten tu de. Nani ama, nani ma waxayi katinga de, an kun tinge da. Taxawa munda na awa kumbani hi, ar waga hintu. A ga na ga moxon sorondi na dugu. Ginde ŋani hare. Yalli nke do ma konna xara nanti ŋo himmoxonten tuwa. Allah ga na himmoxonte be kinda nda kiɲa konna xara. Ma dumetini hina xarin na himmoxonten ka xara de. Ginde ŋa dumi ken konna xara ne, a gotini himmoxonten ɲugo koda. Ngetini Allah hare ɲe. Anda himbe kinda nda kiɲa konna xara. Hillo. ولا أقول لكم. Nke nta tini, bismillah. ولا أقول لكم. Nke nta tini axa dangani, إني nanti nke ma wo lamini, ملك. Tinni malika yiri, men ka xara de. An kunti, ti, hinge me wo digana saxandi. Nke mo yigene, nke wo xenxene. Nke tinni malika yi. Nda ken ka xada. Malika ɲa nta yigene, an ta xenxene. Nga ɲama yen ka xara de. Nke tin Allah fare ɲi. Sikko. Bismillah. إن أتبع إن أتبع, nke nta wo batunu, إلا ما, ma ga nta himbe. يوحى I wo ken pare na xunu, إلي. Awa katinga, axa tin dangani. Ke birenga, aywa, ku konnen talo ku dangani. O dinan la xosonde ŋo kedi, o bornu la xosonde ŋari. ائت بقرآن غير هذا أو بدله من تلقاء نفسك. An do Qur'ana tana li himbe ga hiti kei. I ga ma ken kanda, a ɲimena a haraxu, digame be ga lo kuda ŋo kentu, ken koni. A himbe ga ma ken kera, ngenta ken koni. Ko aya nuri, i go himbe koni Allah faren da ni digamun xoron xoso tay. Bisimilahi. قل An ŋotini dangani. هل يستوي الأعمى Yalli hinginten na ɲoro wa ken ni kafirinŋa, a ro ŋa lana ken ni muminanŋa, inta bana de. Ke bire ŋa ngi yaxe hoyi, an kumpinginten ni, o nta bana de. Silamin do kahirin nta bana de. أفلا تتفكرون, ke bire axa nta taxasini, axa n tonŋundi. وأنذر الذين Ya Rasulullah, yemmu ŋongo bihi ti Qur'ana yi, يخافون yemmu benu go kanna, أن يحشروا i maxa ri ka huma me ya, إلى ربهم kati kamanŋa, ليس ولي na ɲi demandana nta لهم i danŋani, من دونه i do Alla naxandini, ولا شفيع na ɲi xanjundana nta i danŋani. لعلهم Awo sini key wo ɲaana sabu ya, يتقون يتقون i ni du tanga. Golle be ga wo ɲaana sabu ya laxara, xanjundana ga nta kitena ŋa ken sabu da. Wa serun gongo ti Qur'ana himmini go kanna. I maxa ri wundi laxara kota, na ɲi demandana nti ya, xanjundana nti ya. Ke kida. I nda ke famu, ke ni wi du tangana golle, golle be go ɲaana sabu ya, laxara demandana nta ŋa, xanjundana nta ŋa. Ke ni mani nan kara, hilla kapendi. I me nda kanu, an di laxara, na maxa ri konto xanjondanay, na maxa ri konto demandanay, ke bire bugu hilla kapendi. An ga na kara silamiya, an ɲurubu ga na ya moxo wo moxo, xanjondanun xanjonde, an ŋa ro kendi. Kun ga ma an kita Alla hinne ŋono, ken ga ma an kita, awa junubun kaso ŋa na ɲime, a biye ŋa na ɲime, a dalla wo dalla, an ŋa ri bugu. A ya ŋurini ke yayi. Bisimilahi. ولا تطرد Ya Rasulullah, maxa yemmun goloba. يدعون Yemmu ربهم benu ga wi kaman xilli. بالغداة Soxoba hananga. والعشي A do nilla mulanenga. يريدون وجهه. I wa Alla jati ɲa lamurunu ti kaman xille ke ya. ما من شيء A ma ɲa gilli honne su ya. عليك. عليك. Ken ga wa an ke malamini kamma. من حسابهم. Ku yemmu awa i gilli korosindenga. وما من شيء Honne su xa ma ɲa an ken korosindenga. عليهم. Ken ga wi kamma, yani, an jate tananti kamma, i jaten tan kamma. فتطردهم. An ŋo dugene ku xatana. فتكون An ga ni xata ŋu ɲana. من الظالمين. Gilli tinaŋundaana ŋa de. Alla faaren ŋa ɲaana wa? La. Muradun ni Alla faaren ɲumatunu ɲi. Ho ga ni ho bure. An ɲa yi ŋa wo sere ɲaana jahannaba yi. Alla ga le ken konni, a wa konni Alla faaren na. An ŋo dugene ke ɲaana wala maxa ke ɲa. Ho ga ni wo sire, an ɲa yi sire ŋa ni, a wo siren ke ɲaana Alla yi, a wa ken jonko ni Alla faaren ŋa. Sahabanu ɲa ni, fuqaranu ɲa ni, ho har baane su nti maxa. Aqra ibn Habis at-Taymi, a do Utbata ibn Husayn al-Fazari, a do Abbas ibn Mardas, ke kota silamaxu ŋo kamana li maxa honne honnen xa, i ma ro moxo siri moxo siri. Wotini ken da sondome a dumi yemu. I ra ɲi Alla faaren ŋo taxunu a do silami lahuntoku. Umarunu do, Suhaybun do, Bilalinu, وأضرابهم, a do kumminu. An ta kane, an ta halle. Ko an Alla faaren tatte i nexiya, i ti Alla faare. An ga ɲi taxunu misiren naxanen di, na kulla tondi, dorokun time. Ba doroku benu ga wiya, a timen ta lungono, wurondo kiya wan xannen ŋa hotu nan ta maxa. Xa saɲani. A timen ta li. An ga ɲi kuri doroku kulla tondini. Nan taxun misiren naxanen di. O ku wo toxorni. O wan sehun muku nan diga ko serunda. Alla faaren ti, n ke nta muminanun xatana de. I ti basinta de. O wa munda sisa, o na ɲa moxo tana di. O ku duran taxuran kinoya. O ndari, o ra taxunu, an ga na tila an dan ku sere nambu waxati, an ŋo hinino. O ku xa ni sere xoru ɲi, o ku li taxu kappa ku sere maxa yanqon, ku sere maxa yanqanto, a ɲi mena ken pay. An ga no place n kinoya bane, ke biren ŋa o valeur ŋo toxi moxo ni Arabun do me naxa. Mo ke biren ŋa o na ɲa ke moxo di, an ga ra nta i toxono. Ba tonŋu tonŋu ɲimme, jama ŋorna ngen noxu ŋa. A saxabu ŋo kuyi, i li na ɲi o ku do ku wo taxunu me kamma. Ken saxabu ŋo kuyi. O ndari i girindi, walma an na ngiri ka toya, o ga na diga waxati ke be, ke biren ŋa ɲimi, an ga ɲaana moxo, an na ɲa kundu ŋa. Alla faaren ti ke biren ŋa, a ti n duŋe ke ya. I ti ken nta sorono, o na sahana. Alla faaren da Ali xiri, Alla faare sahandanu benu ga ɲa maxa sere danta no ni. Ali ibn Abi Talib wa di. Ali xiri, ta li ti ka hiti ŋa. O na ke daren saha, ki gemme xaye daren saha. Daren mundu wuce a yalli. Alla faare maxa yemmun goloba de. I na Alla ya toxon konni soxoba hana ni lamulane Alla jatin sabura. Jate suntandi naxa, jate suntandi naxa. I ra naxa. A ga na ku goloba, an da ndu toɲa de. I daren kini Alla faaren ŋa, a na daren seri. A ti n buga di. A ra hare ŋa ra miskinu ku yiri. A ti, "سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة." A ti, "Kisiye ŋa a kamma." Aya ŋorni, comme aya ŋa koni moxo be. Alla ti da hinne ŋa jibindi i du kamma na a kina xa yi. Alla ti kundo, a ti kundo, a ti kundo, a ti kundo, a ti kundo. I ti ke aya ri halle. O ku ɲi taxunu kappa Alla faren ŋa. An da a diga waxati ŋa na kiɲe, o ku a ɲi gilli na toxono. A diga waxati ŋa na kiɲe, a wo gilli nan diga no ku toxono. Sere be ga na ra na luganda taxu kapoy, a luganda diga. A xa na haju ŋa na kiɲe a ɲi ra. Aya tana ri, "فاصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا." Talla fare an du sabatindi. Kappa yemmu ŋa, i menu go Alla kinkonni soxoba hanandu ni lamulane. Maxa ɲaxen xoro bakka kuni na wara duna ho kamma. Ken aya ga yanqa ti Alla fare ɲa aya n taxunu. O ro hajunu ŋa nalli. O yimme ga na nda giri waxatin kiɲe. O ya n gilli na toxo. Ke biren ŋa a wo di haju ŋa. Qur'ana wo yanqana ke ɲi, a wo konnara moxo be bane, a wo ke ɲa ɲaana. Maxi xata ke laxe ware. Xa ɲiri haju ŋa ni toxo. Sabari kapiya, o ku yimme na a hay haqiren di keta. A giri waxati xase ŋa na kiɲe, o gilli na toxo, o ga ma gira taxuna. Ke biren ŋa, ku ayanu kusu, Alla di tiga ti mani. Ti golle ɲani, o Alla kelli soxoba hana ŋa, a ro ne lamulane. Alla jatin sabura. Ken sabura Alla fare maxa xata. I ri miskina xusu. Ken sabura Alla fare sabari kapiya, maxa ɲaxen xoro bakka kuni na wara sere su di. Ke bire o go lenki lenki be di. Ginde Alla ga ra ro sere wari yaxendi. An na i ke Alla hinko soxoba hana ŋa a ro ne lamulane ŋa Alla jatin sabura. A ra ro Cheikhna xarlemu ŋari yaxendi. Cheikhna xarlemu ŋari yaxen ɲani kay lenki. O mali sere tana nta ɲaana de. Ŋa sere su ga ni xarleman koniya. Soxoba hana ŋa. An ŋo astaghfirullah kame ɲaana. An ŋo maxa sallen kame ɲaana. An ŋo la ilaha illallah kame ɲaana. Ni lamulane ŋa, an ŋo astaghfirullah kame ɲaana, maxa salle kame, la ilaha illallah kame. Xarleman so ke ɲaana. Alla jatin sabura. A suwa ɲaana Alla jatin sabura. Shirikul agradi be go wurdi gumu maxa, ken ti yiran ke di. Na ke Alla ntoxo wurdi min na ke kita. Na ke Alla ntoxo wurdi na Alla ɲaga na ke kini ŋa. Ayi. Sere su nta ke ɲaana ken sabura. Be su ko wurdi ŋa ho maxa, an ŋo ke zikiri ɲaana soxoba hanan do ni lamulane Alla jatin sabura. Donc keni maxan kuto yayi. O mati anta sere tana de. Ŋa xati an a dallen kutunten ni. Sere su ga ni xarlema koniya. An ŋo tigene ti ke maxan kuto ya. Alla ti fare na maxa sahabanu ɲogonu xata na sabu ɲa i soxoba hana Alla hin konne, a ro i ni lamulane Alla hin konne. A tan sabari nan ka hukun sere banu ya maxi yaxen xoro bakki i na wara ho kamma, i yan pasu honsu ya. Na sabu ɲa maniya, yo Alla hin konni soxoba hana, a ro ni lamulane. Wala ke konni sere su da, ku ga wa ŋure, maxi xata, an ga ma kahiya. A konni sere su da, an ga wo taxunu kuro me naxa ya, ke biren ŋa maxa ɲaxen xoro bakka kurna wara hohori, a ɲaxen ta saxa ho kamma himbe gam pasiya. Alhamdulillah. Ruhul Bayan. A ga ti na soxoba hanandu ni lamulane na zikiri, na ɲa lenki, na ɲa xumbane, a yontaro ke ŋa de. Nan duma kamma, Alla ga ri tiga tay i dumante ɲaana kamma. Parce que batiyen posire ɲeni a ho dumante ŋa. Nda lenki nda kitanda ɲa, a hosire ɲeni. Ŋa nan tige tay xoni, Alla ga ri tiga tay, ko tasu i ga wa ɲaana ke ɲeni. ومن دام ذكره دام جلوسه مع الله سبحانه وتعالى. Ba sere wo sere, an Alla hin konnen ga na dume, sikkanta di, ken kama Alla taxallemaxun xa na dumanten ɲeni. Parce que Alla tini sere taxallema, sere be ga ri hinko. Naam. Naam, na ɲa Alla jatin sabura, Alla jatin sabura, Alla do hin konnen xaba. Duna na hamundiye he, ho, ho, he. يدعون تعالى مخلصين له، وقيد الدعاء بالإخلاص تنبيها على أنه ملاك الأمر. Naam. A ra mani ko a di, a ra xere ti mani ya xalasiye. Bo ya xalasiye ɲeni hin sobe ŋa de, an ga ra ho ho ɲa xalasiye ga nta ri, na hanta di. On kini xeeri xoore, on Alla barka saxundi na Alla tiga. Ke sunna xase, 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 a ŋari o di, no Alla tiga tay. Wo ho ma toxo, ma ga na barkan saxundi Alla da. Alhamdulillah. Bismillah. وفتنا بعضهم. O ra yugonu jarabi. كذلك. Ke moxo ya ni, ببعض. A wa ti yugonu ŋa de, kini ayan kutenŋa. Alla ti woro ɲa kunda de. ليقولوا. ليقولوا. Ko sabura hungumu, wuruginto, tuwanu, katu dangengumu, hankamanu, sahanto. Kunna ti هؤلاء, ku maxa yankanto yani wa. من الله. Alla ga honnan siraxundi. عليهم. Kun kamma, من بيننا. Alla ra ko haso kuyi wa. I na nexiya. أليس الله Yalli Alla ma ɲa wa? بأعلم. A ga tuyinta. بالشاكرين. Ti kufandanunŋa. Bala, aw kentu de. Alla wi kufandanantu. Awo kome di, awo watunte di, awo hallanke di, awo maxa yankante di, awo samunte di. Kero himbi go Alla kufana, komi Alla ga ra mundu moxo be, ken na Alla batu. Kebe Alla wo kentu de. Aha. Alla yani kufandanantu. Nka ange ŋa hayni ma wo ɲankanŋe, n panka, n tuwaxu, n nabure, n kammu dunkaxu, n daraja dunkaxu, aman kabila, n dambe, la, aro kenta bangeya. Alla ni batana sirentu, a wi kannanantu. A da himbi gan xaba, aw kiɲanay. Aw kiɲana da. Nga Alla tiro jarabti meya de. Xeeri sugandari, wurirankon ŋa nda kamburankon samayi, an ga ɲini kamburanko Alla gama awa kaw himbeya, i wo toxo halle ken xeeri di. أهؤلاء من الله عليهم علينا. Alla da ko haso kuya, e ko ŋena kamo. An ɲa kane hayta, an ga na ken ŋari bane, an ŋolla hiyana. Ken ni maniya? أليس الله بأعلم بالشاكرين. Ala, an ga na ken tubane, ke birenŋa. Ho sire, ho ho ga nda an samayi, ken ta bonondini. Wa maxa an du daro xa nan di ke di nge samayi. Ho sire ne ho sire ɲi. Ho buren ŋa maxa toxo a di, nan di nge taxa baka kiri xadi. Komi soxoba ke, Alla faren pasu ne ngara koni moxo be. لولا الملامة أو المسبة لوجدتني سمحا به. Ma kiɲa. Bisimilahi. Yalo, Alla ga na an jarabi ti komeya, awa an na tu jarabu ɲeni. An na wutu ti Alla yi. An na saxu Alla kamma. فتنا بعضهم ببعض. Awa Alla faren digamun di. لكل شيء مفتاح، ومفتاح الجنة حب المساكين والفقراء. Ti bahille menŋo honsuya, aw gilli arjanna bahille munŋa na miskinun xanu, na fuqarinun xanu, keni arjanna bahille men ɲugoya. إنهم جلساء الله يوم القيامة. Basa miskinun do fuqarinu, yani Alla taxalle munŋa laxara kota. Arna ne undi danŋe. Bisimilahi. وإذا جاءك الذين Gelli yemmu nga ndaranŋa, يؤمنون kunga wo tongondini, بآياتنا to ko ayanunŋa, فقل an ŋotini dangani, سلام kisiyenŋo عليكم alaikum, axa kamma, كتب ربكم a kaman kiti hinnayinŋa, على نفسه, idu, awa idu kamma. أنه A ti hinjanenŋa, من yemme be, عمل kenga golli an kundi سوءا di golle bureya. بجهالة Aywa, hale kewni, a ɲayen paxati, a samuntenŋani. ثم تاب Ken palle a ri tuubi, من بعده golli bure ke halle, وأصلح a ra gollen sorondi. فإنه Allahu taala, غفور xafarana ɲeni ken dangani, رحيم, hinnana ɲeni. Ke sabura, Alla faren gari xiri. A ti, "سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة." Ba Alla ra kiɲa kada, "إذا جاءك الذين" indari ke kida. Alla faren di xiri diga mpana ɲa ke yi. A di kisiye ŋa kamma, Alla ra hinnen kiti du kamma. Nanti sere wo sere ga nda golli bure ɲa, an ga na tuubi. Golli bure ke halina gollen sorondi i da yaha. I hinnen sabu da i ra kiɲa be su ko hamanten da. Bisimilahi. ونفصل الآيات. O ku ayanun fatanpancini, كذلك, ke moxo ya di. ولتستبين سبيل المجرمين. O ayanun fatanpancini ku sabura junubu yemmun kille buren nan bange, o na latay. Awa, ho siri ɲaxani wa kille siren nan bange, o na tintay. قل. O ra tu nanti ku ga ra kebe lamuru, ken ni junubu yemmun kille ɲi, الترفع على الناس بالحسب والنسب. Nan do wurgi serun kamma ni ke, o ku ni ke yi, ken ni junubun killen ŋa. Xa na ngemu na maxa yanqa kappa Alla komo sirun ŋa, Alla hin konnanun ŋa, ni tintondi, ni xanu. Donc, ken ni Alla komo sirun killen ŋa. Bismillah, قل يا رسول الله, an ke nanti, إني, nke Mawlami, نهيت, i ri nke kaba, أن أعبد الذين, nanti nke na ho batu, تدعون, an kun ga o kun batunu, من دونه, gilli Alla tana yi. قل, an ke nanti dangani, لا أتبع nke Mawlami, أهواءكم, nta xa ɲonkillunŋun batunu, قد ضللت, ken ŋa ni bori batiyen ŋa de, ŋa nda ken ɲa samu. إذن, ken biren ŋa, وما أنا, ken biren ŋa, nke ma ɲa, من المهتدين, gilli awa kanda yemme de, ke kun Alla faaren ɲa da. Kebe, o su xa na ken moxo ɲa di, i ro su kaba, o na ho batu himbe ga ti Alla yi. I ro su kaba, o maxa o ɲonkillunŋun batu. I to su da, an ga na ɲonkillunŋun batu baane, ke biren ŋa an bugu kanda yi de. Parce que ɲonki nta siren ŋa la siren kaane. Bismillahi. قل. Ya Rasulullah, nke nanti, إني, nke, على nke wo بينة dalle bangante maxa, من ربي, a girin kama ŋa katinŋa. وكذبتم. An kun ga ran kutu, به, ti nke ran ken dalle ya. Alla da Qur'ana kini nke yi, an kun ti ken ni gare ŋa. Alla ti baane ya ni, an kun ti hillandi way. ما عندي, ma ho ɲa nti nke ni ndini, تستعجلون, axa ga wo kiɲanŋu ye mundunu ti ke ŋa. إن الحكم Ke kiite ma ɲa. إلا لله. Alla ya maxa de, ke biren a ga xorti himbe de. Ginda ga yinke maxa, ke bire hinɲeme koyi. Nxa nti nke maxa, nanti laxara kotan na li tonŋu ga ni. Nke ri n dalle ŋo me yi, an kun bara. Nxa hina Alla maxa. Bismillahi. يقص الحق. Allahu taala wo a wa tonŋun kiitini. وهو Allahu taala خير الفاصلين. A ya ni kiite kutanun su hotelenŋunten ŋa. Allah subhanahu wa taala. قل. A ya xallen tonŋu ŋa. A wa tonŋun kiitini. Wa kiiten xa telenŋunten dinanta honsi. Alla faaren ŋa ni baga bagana, yangan xate ŋorna a ga ma duŋe, i ti ke ta li solla xa yi, a ri ni kanbire. A ta hina Alla ya maxa. بسم الله. قل. وهم. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti dangani. لو أن عندي ما Ko n ga ni n ke ni ndini. تستعجلون. A ga wo kiɲi ye mundunu. به. Ti ken boya, ke ŋa ni yangan xaten ŋa. لقضي الأمر. Ken ciŋe hin kiiti na ɲeme. بيني. N ke naxa. وبينكم. A da n kun naxa. Ke bire hin ɲeme. O su laxa hiya. والله. Allahu taala. أعلم. A ya ni tuwaana ŋa. بالظالمين. Ti tiŋundaanu ŋa. Hinga ɲi n ke maxa, ke bire hin ɲeme o su laxa hiya. Naam. A xawo kota be Taifanko i ga ra me ɲi Alla faaren ŋa, a xoto halle Makka, a ga riga Taifa, a ma xeeri kitanun xa yi. Lemunu ŋa ra yi, a do turunton do xawyu ŋa ra yi. Na gulla ma tanu ŋa wo jogini. Gide malikalli kata Alla farenŋa, xa moxo landa gide ku hilli be hayintate. O na koli sisa na i debe ke su halaki ti gullanŋa. Alla faren ta da ay ken toxono. Ŋa gigini worni lemmu sara kunŋo toŋoni ti Alla yi. Min hay kamana ɲa lenki. Worni lemmu sara ŋa simmana ku lemmu ɲana silamiya. Bon. Ken digame, ken Alla faren digame ŋa hadise sante ɲani. Bon, Qur'ana ya haygara Alla faren moxon xa hana laxami kundu. Ko kapa me xa moxo. Hinga na yi maxa kebirinda, kebira su ɲeme kita laxaya. Bon, hinga kina ŋa xari anti asreni kundu. Ay gonundi i boncogu ŋorña islamiya. Naam. Hana hana ke hinga na yi maxa kebira su ɲeme. Ken ni hadamarenmen padamaremaxun diga moxo ŋa. Ba adamaremme wo adamaremme, an ga na tore, a baten ŋorno an sondomen ŋa. Koy an ga na ɲaxali xa, a baten ga wornay. Ken ni toran batte be ga wo Alla faren sondomen ŋa. Ken ni ke maxankuto moxo ŋa. Amma hadise ke xalle, hinga kine xa malikanti Alla ta ŋa na ti moxo be. Bon, ken hinne ɲeyi, Alla ra wara Alla faren kamma ken paxati. Komi ay me toxo ŋa ni hinne moxo be. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Alla ga ti himbe ni de, ke biren ŋa hari hinga na kine a ɲaana ke moxo ya di. A ro dimini, an ga nda ke seɲi ga da sango ke ɲaana, mais an ga na seɲi a la santa ɲaana xari. Ibra ken ni ke meɲe, digamu kunta komi i ga wo me girindinde a kempe. فبما رحمة من الله لنت لهم. Alla ti hinne sabura gilli ke. Ke biren ŋa ken pinne be ga giri ke de, ken da an ke maholamini ɲa, an ŋo moxo moxono, awa taga honunda. Ke bire harsa su giri Alla ya yi. Hinne be ga wo Alla faren sondomen di, hari an ga nda kine a ɲa, a ga ra nta ɲaana, a giri Alla ya yi. Ko ken a sabuna Alla faren payi ga ra haqiqa moxo ɲa sere. Hinga nda inke maxa. Alla ga ri ɲa hinne be halle. A ga ra hinne be rin sondomen di halle. An ga ni nke ɲa sere yogo yi, himbe ga hiti nke, ke bire hiɲeme. Angu i hilli wo kapa me ke moxo ɲa di. Mais a ga ɲa ke ŋa bare, ke bire ŋa ɲime, himma ɲime. Halle wo duki, halle sire be go hinu ŋa, ke bire ŋa ke ŋo ɲaana. Bismillah. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. Na xeeri kine. Na bati liga, na bati newndi, fasin pro, inshallah. Assalamu alaikum. Wuro ke na ila arakanu 10. Alfatiha tabana araka su. Alfatiha dangi hale إذا جاء نصر الله 7. A duwawu يا تواب يا تواب. A rakanu 10. Fatiha dangi halle, إذا جاء نصر الله 70. An ga na tila salliyan, يا تواب، يا تواب 100. A rakanu 10, إذا جاء نصر الله 70, a raka su. An ga na tila يا تواب، يا تواب 100. Ka wo ke tanga na tafsir. صلاة ربي مع سلام على حبيبي خير الأنام.